Mơ̆ng anai kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơnit anai gơmơi hmâo mơnit mông kiăng dah đĭ hăng tơlơi ră ruai, tơlơi hơdip čar kơma ta anai dŏ čruk lan amăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng čruk lan amăng tơlơi hơdip bruă ngă grăp mông, grăp hrơi hrŏm ƀlĕ. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih ta čĕ, kơ ră anai ih thâo. Tui hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih kâo hmâo ră lăng. Či ƀai, tŭ ƀai. Tơlơi anŭn arăng lĕ hơnai lĕ lu met wa ayŏng adơi ta lĕ nhân quyền, lĕ nhân quyền kơ Yuan. Tôn giáo, tôn giáo kơ Yuan ƀơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun đĭ. Abih bang Yuan lĕ ñu hmâo tôn giáo, nhân quyền kơ thâo lĕ. Nhân quyền ta ñu rơkâo mơ̆ng rơnŭk prang tơ đuč. Pơ rơnŭk ta hiư̆m pă, tơlơi nhân quyền anŭn hmâo hră, hla pŏk. Ñu pơdah kơ hơdră, ñu pơtô, ñu mčŭt mčur kơ ană ƀôn sang ta nao tơlơi đaŏ. Kiăng kơ ñu kĕ kri. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang tơlơi anai kâo kiăng nhắc lĕ dơ̆ng. Ană ƀôn sang plơi pla ta, tơlơi hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih mơ̆ng thun ƀai. Čar tač rơngiao, čăm ƀuah, laih tơ ñu soh tơlơi phiăn tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn pơ ñu yap, arăng yap ñu iâu lĕ tù nhân lương tâm, tơ thun găt. Arăng quan tâm ñu iâu tù nhân lương tâm, ƀing sang krư̆ Yuan tơlơi phiăn, gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn met wa. Ih thâo, kual ñu lĕ tù nhân lương tâm anŭn mă mơ̆ng blan găt. Ñu iâu khối anŭn 8406. 8406 anŭn 2004. Anai yơh. Anŭn ñu iâu anŭn ñu ƀing ñu mă bắt bớ tù đày. Ñu anŭn arăng yap lĕ ñu người tù nhân lương tâm. Phrâo anai đuč, hlâo anai đuč. Pơ hlâo kơ anŭn lĕ, arăng čăm ƀuah kơ ñu. Yua kơ dah tôn giáo kơ ană ƀôn sang ur krao. Mă thun 2001. Ta kiăng ly khai, ƀu kiăng tơlơi tơ ñu. Mă thun 2001. Mă thun 2001 anai yơh. Arăng ƀuah tơ ñu soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Lĕ čăm ƀing kơ ană ƀôn sang plơi pla. Yua anŭn anai ană ƀôn sang ta lĕ. Tŏ mơ̆ng anŭn anai, amăng thế giới lên án tơ ñu. Anŭn anai đa lĕ bruă, đa lĕ tôn giáo kơ Yuan. Nhân quyền kơ Yuan, hmâo ôh met wa. Nhân quyền kơ ta pô hăng tơlơi gêh gal. Ñu iâu người dân bản địa. Anŭn anai tơlơi kâo kiăng răk mơ̆ng hla pŏk anai lĕ, mơ̆ng tơlơi kâo mơ̆ mă, kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo, kâo răk tơlơi Yuan, lĕ tơlơi čun biă tơlơi Jrai. Anŭn ñu lĕ anai. Ñu iâu anŭn chương trình. Chương trình anai ñu lĕ anŭn dành riêng những người dân tộc thiểu số, đồng bào Tây Nguyên, miền núi ở Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Anŭn chương trình ta ka thâo hiư̆m pă kơ tơlơi chương trình anai, ñu dŭng dăp ta hơdră anai. Chương trình anai lĕ tui gơmơi răk brơi ih ƀuh klă thâo mơyang, kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai ñu yua hăng tơlơi đaŏ. Mă ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mơ̆ng hlâo adih. Anŭn kâo răk lĕ ñu tơm ruah kơ tơlơi ƀing mục sư. Ƀing mục sư djơ̆ mơ̆ ñu lĕ ñu kiăng djru kơ ƀing ană ƀôn sang ñu thâo krăn Ơi Adai. Ƀu djơ̆ tơ anŭn. Mục sư ñu lĕ kiăng ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Lĕ plư kơ ană ƀôn sang ta git gai tơlơi đaŏ kiăng hăng kơ ñu brơi. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ tui kơ đảng ñu. Ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng thâo rĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Theo sự công bố của nhà nước Cộng sản Việt Nam sẽ đào tạo 21.811 mục sư. Hiểu. Laih dơ̆ng nhằm đi cứu giúp các tỉnh, huyện và xã thuộc các dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng Tây Nguyên sẽ đi như vậy, tuyên truyền giảng đạo cho đến khi họ nhận lấy một đức tin và bắt buộc trong đó đồng bào người Thượng. Laih dơ̆ng ñu lĕ dân tộc phải đạo Tin Lành theo đường lối cơ cấu dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Theo sự chỉ đạo của nhà nước không được đặt Chúa là trên hết. Anŭn ta mĭn lăng, pơ ta đaŏ theo nhà nước ƀu dưi dưm ană Ơi Adai ôh, pơ abih bang Ơi Adai ôh. Mrô sa anŭn kiăng đaŏ kơ tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn ayŏng adơi ta lĕ anai pơ Việt Nam ta ƀuh ñu lĕ mơi đaŏ anŭn gah Việt Nam chuẩn bị Việt Nam cho phép mơak. Tơlơi đaŏ hmâo ngă sat ôh ñu lĕ. Mơi đaŏ Ơi Adai, hră črăn lan, sĕ mơi đaŏ rĭm hrơi mông yơh. Anŭn tơlơi anai ñu yua chương trình anai kơ kâo brơi ih, ih tui ih ƀuh lăng rup pơtlon, hră pơtlon anai ih ƀuh. Hră tơ ñu pô mơ̆ng đảng cộng sản kơ ñu brơi. Yua tơ anŭn tơlơi anai, nhà nước đã kiểm kê dân số từng vùng, từng xã, ñu yua người dân tộc sinh sống ở vùng Tây Nguyên. Yua anŭn ñu lĕ hoặc nghiêm cấm những tín hữu khác. Anŭn tơlơi đaŏ anai ta mĭn lăng abih bang. Đaŏ Ơi Adai hă đaŏ ta ƀu. Anai tơlơi anai kâo kiăng thâo pơñăk lĕ kơ ta ƀôn sang ta, ană čar kơmar ta, dŏ anih lŏn ta pơ tơdih. Hơnai ñu plư ngă mục sư. 21.811 čô ră anai. Kiăng hiam thâo plư kơ ta ƀôn sang ană Dêga ta ƀu brơi đaŏ. Kơnơ̆ng đaŏ sa đảng kơ ñu mơ̆n. Đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ kơ đảng. Ƀu dưi dưm Ơi Adai pơ anăp ôh ñu lĕ. Không được để ñu lĕ Đức Chúa Trời trên hết ñu lĕ. Kiăng dưm mơ̆ng đảng ñu. Trước hết là đảng ñu, không đaŏ đảng ñu. Anŭn tơlơi đaŏ anai ta đaŏ, đaŏ Ơi Adai ƀu đaŏ lŏn ala. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, tơlơi ƀing ƀôn sang ta brơi ta thâo pơñen ƀuh klă. Ñu anai yua anai. Ñu yua anai chương trình anai, chương trình dành riêng cho người dân tộc thiểu số Tây Nguyên. Ih ƀuh, đồng bào Tây Nguyên, vùng núi. Mục sư anai ih thâo mơ̆ anai. Riêng anih Tây Nguyên anai. Dŭm 21.811 čô. Kiăo tui hăng kơnuk kơna. Tơdah ñu hmâo tơlơi đaŏ. Mục sư anai ƀu djơ̆ ñu truyền giảng kơnơ̆ng mơnuih Tây Nguyên ôh, mơ̆ng anŭn toàn trong nước Việt Nam. Bất cứ người đạo hay người không đạo, bất cứ vùng miền núi hay vùng sâu vùng xa, bất cứ không hmâo phân biệt sắc tộc màu da anai yơh. Samơ̆ ră anai ñu pă kơñăm kơ Tây Nguyên đơi. Yua hơget lĕ ñu huĭ mơnuih Tây Nguyên lŏn tơpơngư đơi lĕ. Ñu huĭ tơlơi đaŏ. Jing hmâo tơlơi pơklaih. Tui hăng cộng sản ta tui kâo mơ̆ lĕ tơm brơi tơm dih lĕ, cộng sản lĕ. Ñu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Tôn giáo ƀu djơ̆ tôn giáo kơ ñu lơi. Nhân quyền kăn djơ̆ nhân quyền lơi mơ̆n. Anŭn brơi ta ayŏng ană ƀôn sang ta, mĕt wa tơlơi anih ta čĕ, brơi ih thâo pơñen lăng pơklă. Thun hơget quốc tế lên án ñu vi phạm bộ luật nhân quyền tôn giáo. Mă thun 2001. Djơ̆ mơ̆ năm 99, năm 96, 97, arăng lên án ñu vi phạm nhân quyền tôn giáo. Ƀu hmâo. Tơdah huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ih lăng kơ lĕ, kơsem kơ lĕ, abih bang. Pô ñu yap tù nhân lương tâm thun hơget, năm 2004 đuč, hmâo tù nhân lương tâm, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo. Hmâo. Ñu yap tù nhân lương tâm. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới anai, hơnai lu Yuan ñu kơñăm, ñu đặt hết tơpul, ñu dưm anăn kơ tơpul khối 4806. Ƀing kâo kơ ƀăng tŭ sang krư̆. Khối 8406. Anŭn ñu lĕ khối 8406 anŭn lĕ ƀu djơ̆ khối ñu yua tù nhân lương tâm, anŭn ƀing anŭn lĕ ñu yap. Ñu lĕ ƀing anŭn đảng Việt Tân. Ñu ƀu thâo anai ngă ñu đặt lĕ đảng Việt Tân. Anŭn ñu hơnai ñu ta ƀuh. Đảng Việt Tân lĕ, đảng Việt Tân ñu hơnai tŭ, ñu yua lu lŭt anŭn miền Trung hlâo dih. Ih thâo. Năm 2020, 2021 bị lũ lụt. Việt Tân djru prăk tơ. Ñu tơ mưč kơ Việt Tân mơ̆ ƀuh yơh. Yuan ñu hmâo tơpul lu. Yuan anŭn ană ƀôn sang hơnai, Yuan hơnai rĭm pul wơ̆t ih dŏ pơ Mi, wơ̆t ih dŏ Việt Nam, wơ̆t ih dŏ pơ Thái. Ñu djru ih. Dah drơi kăn sĭn ñu djru ih mơ̆n, dah ƀuăt drơi ñu djru. Yua hơget ñu djru, ñu djru ñu kiăng mă pran kơ ană ƀôn sang, ñu kiăng ta lung lay lui abih, ta ƀu brơi hmâo tơlơi đaŏ. Ih lăng Yuan ñu, nao hrăm mục sư hmâo biă ôh. Nao hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih dơ̆ng ngă mục sư. Hơget ñu dưm ƀing Yuan ñu ƀu ngă mục sư lĕ. Ană Jrai đa hrăm 10 thun, đa 17 thun, đa djai tơ pô đuč. Ka ƀu ka brơi kơ mục sư. Pô Yuan hơget, Yuan lĕ ñu kiăng mă pran jua dơ̆ng Yuan ñu pô lôi kéo tăng Jrai ta. Anŭn yơh đưm đă hlâo dih mĕt wa, ană tring. Ta pơkơdơ̆ng ha sa hăng ƀing, ta lĕ anŭn, ơi yă ih pơhăm ñu đưm đă hlâo dih, ơi khua ta đưm dih. Lĕ pơdơ̆ng, yua mơ̆ kơdơ̆ng miền Bắc. Ta ƀu thâo ơi yă ta đưm kơ thâo miền Bắc ôh. Ta ƀu blah miền Bắc ôh. Hlơi ta blah? Đảng Cộng Hòa ih thâo mơ̆. Nguyễn Văn Thiệu, ƀing ñu hlâo, ƀing anŭn ta pơdơ̆ng. Bảo Đại. Ƀing anŭn anai chiếm lŏn Tây Nguyên ta. Bảo Đại ñu ka ƀu trŭn chiếm lŏn Tây Nguyên ôh. Nguyễn Văn Thiệu anai chiếm lŏn Tây Nguyên, ñu pia ƀing phưi brơi ƀing miền Bắc trŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai 2021, 2022 anai. Tơm tơpul ih pơkơdơ̆ng. Brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo hmâo tlâo tơpul ta pơkơdơ̆ng lĕ anai. Mrô sa, ih pơkơdơ̆ng hăng cộng sản, mrô dua, ih pơkơdơ̆ng hăng ƀing kơ đảng Cộng hòa. Mrô tlâo, ih pơkơdơ̆ng trong nội bộ ih pô. Hlơi nội bộ ih pô, chính ană Jrai ta pô, sang anŏ plơi pla ta pô yơh. Lĕ luh Yuan nanao. Tơlơi đaŏ kăn thâo krăn tơlơi đaŏ, kơđi čar kăn thâo kơđi čar lĕ ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruih hră anai lĕ mơ̆ng tơpul Yuan. Ñu hmâo tơm tiap. Chữ ký ñu ñu iâu chương trình để dành những người dân tộc thiểu số Tây Nguyên. Ñu kiăng mơ̆ ñu đào tạo về mục sư, kiăng hyu truyền giảng abih bang tui ih lăng pơhră pơtlon ih ƀuh. Yua anŭn yơh tơi. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi asăp đŭk đĭ hăng tơlơi Dega News, ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng mơnit mông gah kơ̆t ƀing ih, mơ̆ng mơi hiăp, ƀôdah ka ƀu dŭng hluh ôh. Ƀing ih bình luận lĕ čơprai lĕ, mơi mơ̆ng mơnit mông gah lĕ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi, tơdah mơi rơwe, ka ƀu djơ̆ ôh, ƀôdah mơ̆n, ih lăng kơ lĕ hră, chương trình kơ ñu pơtô, tư tưởng Hồ Chí Minh, Mác Lênin tơ ñu. Ñu ƀu pơtô ôh, hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn anŭn. Bơni ta ƀă anih, ƀă plơi.